Rose, ma'am. Rose. Papuntang ano to, ma'am? Malabon. Malabon. Wait lang po. Pwede mo i-ano yun, ma'am? I-report mo dun sa may rides. Dun sa history mo. Kasi yung ano niya, yung pinaka-data niya wala na. One way na pala. Hindi pwede yun. Pwede yun, ma'am. Pwede yun. Dito na. Okay na, ma'am. Layo-layo to, ah. Okay na, ma'am.